Sibai le fe kule tuntum video a chuan Ministry of Home Affairs nuaya Assistant Central Intelligence Officer exam dan tur chung chang kron soidona amala ma khanin promotion chung chang le notification le syllabus sang sang karon tar lang to tuntum a hianin a exam dan le a inbox sai dan tur te chuan le khapu poimo ang chi te kha karon tar lang dona selection kalphung a hianin tier 1 tier 2 le interview angin akal dona chuan tier 1 le tier 2 exam kan ma chun zo nuwa interview anianga chuan chumi nuwa medical om le chuan medical zo nuwa hian appointment kan hmuwa appointment mu hianin na kan join mai lawa training kar som chung kan nei le phota chu thlathum a thleng lo deuh hleka thlathum bor velang ania ti chuan chumi nuwa probation period in kan kami anna training angrang si khanin kumni chung vel kha kan thok lia chumi nuwa chuanin appointment ang tak tak anna tak tak kha kan thok tran chawa cha chuanin kum thum te nia kha kha chu mishing a sirin kumni kha ani vek chuang lo ta van nei deuh chu kumni nuwa te nia tin avan doi deuh lek chu kum thum nuwa te nia ma sengin ta hianin na mu lo kha om chuang lawa heng zong kan palthlang nuwa tier 1 tier 2 exam vel te le interview vel kan palthlang to kha chuanin atna kha chu kan hmu ngai dona ti chuanin exam hi basic danin soitong khanin video ma sayan du tan description a khanin link a awma kan tarlan tong khanin January ni kuatleng kha kumin sani le somni pakhat January ni kuatleng kha form fill up hun chu nia ti chuan rin danin exam hi tier 1 exam hi March thla bela nei man turang ngai ania ti chuan tier 2 ero hi chu August July mo August vela Shrileng borok te asia mani chuanin nei man turang ngai ania ti chuan interview ero hi chu November vela nei man turang ngai ania hi ruwa man na chau ania rin thu chau ania hetiang huna hianin heng exam le interview te nei man lo mai theya Shrileng borok awang hianin scheme of exam ma hian exam da exam nan danin dot le chuanin poimo subject poimo chi khata lang taila tier 1 a hianin general awareness quantitative aptitude kan ti te numerical te chuan logical ability reasoning kan tiang chi te English language te chuan general studies kan tiang chi te topic hi panga thengran nia ti chuan heng topic atang hian tier 1 b ga hianin question hi topic pakhat atang hian question som ni zela rong kal dona ti chuan question pakhat khanin mark khat zela akeng dona ni chuan exam hun chung hi darkar khat ani dona chuan maximum mark hi za ani ve thong don ni omje chu question pakhatin mark khat zela put chuanin question za ani don tina ni ti chuanin qualifying mark hi masala ma khanin kan tar ta lang do thona in ta lang le shimila unreserved fa hian somthum panga ni dona OBC le EWS a hianin somthum pali ani dona chuan schedule tribe le schedule khas a hianin somthum pathum ani ve thung dona hi tier 1 ami tur lek ania tier 2 ang chi tier 2 le interview a ka chuanin hi hian om je nei bak ton lawa hi tier 1 b ga mi tur ani tier 2 a hianin tier 2 hi descriptive paper ni ve don thunga descriptive paper in kan exam dona essay le English comprehension le precise writing mangin exam kan ma chon dona essay a hian mark som thum marong kalanga chuan English comprehension le precise writing a hian mark som ne ni ve don thunga exam hun chung hi darkar khat thoni in maximum mark hi mark som nga ni ve do thunga kan soi tong khanin essay a mark som thum English comprehension le precise writing a han mark som ni ani dona chuan cut off mark hi apasalama mi chu 3% ania hi kumina po ani le nge rinoma tiang tur hianin lo ro man taila ti chuanin tier 3 a hian tier 3 hi kan soi ta kan khan interview tur ania maximum mark hi za ani base ni za ani dona ti chuan
kum sang ni le som pasari kha an lao nun non ber nia Ministry of Home Affairs noi bi ga hianin khata cut off mark tirun cut off mark khat tar lang zoi tai la mark za zela unreserved fa hian somruk panga nia OBC a hian somruk ania chuan schedule case a hianin schedule case le ST le SC a hi chuanin a inanga somnga ve ve nia hi apasalam ma karum ma khania mina po hianin ain thlau vak arinom lawa ti chuanin question reng hi heng kan su a syllabus lam puile to wa ti khanin a subject lam pui kan sui to miso thalai te zinga chuanin a imbo seidani kan boi da ber thin ne eng po exam do ni la current affairs si kan chiar tamanga ya chuan heta tirwana khan general studies kan soi to general studies a hian history te polity te economics general science atang hian question rong kal thina general science kan ti khanin biology te physics te chemistry te aum vele a kumsa nei le som pasari exam masalam kan clear chuanin chemistry tang hian question rong kal vak lawa chuwangin physics le biology atang hianin in post sei kha afin tlak mai theya chemistry ro hi chu question hi arong kal tampor inom law rong kal pone sang question pani pani khan ba wa arong khala renom lawa chuwan biology le physics kha chiar tam ma tha ain bo sei dan tur tak tak soitai la ain bo sei dan tur hi quantitative arithmetic bi ka hianin tuna kan tar lan ang hianin percentage te number system te ratio proportion heng hi chu central le state sarkar hnuai exam tan zonin heng hi apoi mo tlang pui thina tin heng zing apoi mo zon big soitai la time speed and distance te average te simplification nang chi te heng ho hi apoi mo big tin heng ba ka hian algebra le geometry tin trigonometry po heng atang po hian question rong kal thei boka heng te tang hian in po sei na kal pui deu big tai la afin tlak mai thei ne ti chuanin ador lia chuanin reasoning hianin number series te missing numbers te aron an thina heng atang hian question rong kal tlang pui thina chuwa chuanin heng te hi zero deu lek atha mai thei tin lekhabu khang heng ate po hian chen tam tak chuanin question rong kal dan te kalphung te heng te hi chu asian mai thei chen tin lekhabu ron tur hian bo kan boi fo thina lekhabu ron tur ra khanin SSC CGL nen hianin danglam na om lawa in bo sei na hi question rong kal dan hi tlemin danglam deu shet ma se ain bo sei dan tur kha chu danglam nai me ngom chong lawa chuwang chuanin SSC reasoning le SSC quantitative paper sol paper hi om thir bazar ate polei tur om dona khang chi kha leila chuan khang chi tang po kha ni na in bo sei thei dona question hi a system hi danglam lutuk lawan ti to ka chuwangin khang te po kha rin thei do ni chuan general awareness om le adol le chuan general awareness bi ka hi chuanin GK nen hianin danglam na haum lawa en bo sei dan tu hi chu le question kalphum question hi chu ai nang deu pui thina khami topic bi ka tan hi chuanin current affairs chiar tam hi poi mo khop maya current affairs baga history science le polity geography kan tiang chi te khang chi te po kha cha tam poi mo tin kam sia tur chu antirnan masalama kan sui tong khanin antirnan mars la vela lo exam don ni ta ila khami ma thlathum omje chu mars la vela exam don chon January to March emo December to March ang chi thali liam tang vel kha chu mun taka chiar big hangai dona heng ba ka hianin kum khat chung kum khat liam ta I exam ma kum khat liam ta vela current affairs thenga hianin ni tina current affairs lam de dang chi kha chiar ngai chung lawa thlatin ami an la kho mang chi kha tiang chi chiar du ram thina institution le study material provide chin tam tak hianin an lo thina an pe thina chuwangin kha ang chi atanga in boss kha sual don lawa tlathum chung emo thlali chung vel kha chu chiar ngei kha poimo ni kha uluk taka chiar tur ni ti chuanin heta po hianin question chiar tur lekhabu ron tu big kha in
confuse ani chuanin hei Lucent GK te oma tin current affairs kan soi ta khanin an provide ang chi institution then khatin an provide ang chi ti kham thina Lucent GK a po khanin subjective le MCQ le heng hi apania chiar kha poilawa chuan adol lia chuanin English a hianin vocabulary le grammar hi chiar tamangai em maya sentence room khom pan tiang chi te antonyms hang vel te khatia te kha chiar tamangai ta khang atang vel khanin input sei tamatha keimani po hianin kan soi bel do chu keimani po hianin tu na hianin heng SSC MPSC UPSC input sei tan hianin material kan provide make a WhatsApp group ate offline na tang te pon soft copy kan ero make a tu na hianin kan pechuk make a kan kalpui make a chung te po chu aron join thein ni tin probable question te po kan siam saka tian question ron chok tu omanga kan ngayang chi te atian chi te kan siam saka kan pechuk thina chung te po chu ron join theya ma sengin hemi join tu re ro chuanin kum khata tan fee chen zanga pe nga ve thunga chung te po chu lo thlang tai la in bo sei du ni chuan in bo sei tak tak kalpui du ni chuan aron join theirang ni te kha kan soi du ni le tun tu mata chuan kan du tu putanga zona kan nei nei chuanin comment a lo en lo tai la comment a lo sei tai la